Para con mga maestra na eskwela publiko, tiene propuesto ley pending na Kongreso para levantar del mga ospital. Para con vosotros mga maestro y maestra na publiko. Si pasaste, suerte vosotros. Edward Jack Enriquez, reporting live. Report del Pueblo. Representante del Northern Mindanao, Rufus Rodriguez, y el de suyo hermano Máximo Rodriguez del Party List Abante Mindanao, to file con el House Bill number 2446 que ta desea levanta con el Philippine Teachers Hospital or PTH for the nation's school mentors. Ang hermano congresistas y habla sila con el media que hay propone sila levantar con el PTH como un acto para darle comprehensive healthcare services para con todo public school teachers na país. De manera también hay man complement con el existing package of services under the National Health Insurance Program. También para asegurar el physical and mental capability de todo mga aplikante maestro y maestra por medio de conducir el medical examination antes sila ay tener el empleo como mga molders of the youth. Pa del dos representantes, teachers are our unsung heroes que maskin difícil confrontar con el dila noble profession, esta pa sila siempre loyal y valuable responsibilities para manmold con el values and character del mga jóvenes quien hay que da el futuro de la nación. Este propuesto bill de levantada con el Metro Manila based Philippine Teachers Hospital, si hay por este, el quien hay administra con este, la Board of Directors que te encabeza el Education Secretary como el ex officio chairman, Secretary as ex officio vice chairman y también el chairman del Commission on Higher Education y el secretary del Social Welfare and Development as ex officio members. Edward Enriquez, para na E105.9 News FM, Imedia mo. Report del Pueblo. Mientras.